Considérés comme un peuple de marins, jusqu'au XIVe siècle, les Chinois se sont depuis détournés des océans. Une rupture de 700 ans qui semble appartenir au passé. Aujourd'hui, l'Empire du Milieu veut développer le nautisme, organisation de grandes courses comme la China Cup, développement des petits clubs de voile, mise en place d'infrastructures, tout y est. 会员有几千人。 Actuellement, seuls quelques milliers de Chinois sont licenciés dans un club de voile, mais nous espérons un développement rapide. Des régates comme la China Cup vont faire découvrir cette discipline. Ça va donner envie aux jeunes de se lancer. Nous avons bon espoir. Je pense sincèrement que les Chinois aiment la mer, mais pour plusieurs raisons, notamment politiques, nous n'avons pas pu en profiter. Aujourd'hui, heureusement, les choses évoluent, il est plus facile de naviguer, cela va démocratiser notre sport. 我们当时都有一个共同的愿望，就是非常想去从事航海运动。 J'ai commencé à naviguer en février dernier avec un ami. Nous nous sommes revus à Seiyan, une île au sud de la Chine, et là-bas nous avons eu l'idée et la volonté de former une équipe pour régater. De toute façon, une grande nation comme la Chine doit être une puissance maritime. Nous devons nous ouvrir à la mer. Loïc, lui, est français. Installé depuis 2 ans en Chine, il parcourt le pays à la recherche de clubs de voile à développer. Sa mission, faire connaître sa discipline et surtout initier les plus jeunes. Maintenant, je pense que justement, ça dépend beaucoup du développement de la volonté des municipalités, des gens de s'investir vraiment sur le développement de la voile à la base avec les enfants, avec les scolaires, etc. Et c'est ce qu'on avait commencé à initier, ce qui est initié déjà un petit peu à Qingdao. Maintenant, il faut renforcer ça dans différentes villes pour que vraiment on commence à avoir un pool d'enfants qui ont appris la voile très tôt, très jeunes, et pas forcément dans le cadre de la compétition, mais dans le cadre du loisir. Et là, je pense qu'on peut avoir réellement un engouement et un développement, parce qu'il y a plein de sites et il y a plein de villes côtières en Chine qui sont vraiment, qui pourraient être vraiment des cœurs de développement importants de la voile, donc des sites importants de développement de la voile. Un développement que les marques françaises ne veulent pas rater. Parmi elles, Beneteau, le leader mondial de la plaisance, est présent depuis 20 ans à Hong Kong. Il est également l'un des premiers à avoir investi le marché chinois. Lorsqu'on fait quelque chose en Chine, ça veut dire que c'est sur une échelle qui est beaucoup plus grande qu'on n'avait jamais vu en Asie. Et ça, c'est très important, je crois. Et je crois que c'est ce qui intéresse à tout le monde, c'est le fait que la Chine est tellement grande qu'une fois que quelque chose se fasse, ça se fasse d'une échelle énorme. On vit en temps réel l'ouverture d'un marché, mais quand on voit l'explosion de la Chine dans tous les domaines, il n'y a aucune raison que les Chinois ne se mettent pas à la voile. En tout cas, ils ont un grand enthousiasme pour tout cela, la mer, retrouver des loisirs, et comme c'est un loisir formidable et que la côte est grande, il y a toutes les chances que la voile se développe dans les années qui viennent. Pour le moment, de toute façon, ça ne peut que se développer. Ils sont nombreux, le pouvoir d'achat augmente. Quand on voit le nombre de Mercedes qui roulent dans Hong Kong, on se dit qu'il y a des Chinois très riches. Déjà dans la marina de Hong Kong, on voit de très beaux voiliers et très gros bateaux moteurs. Donc ça ne peut pas s'arrêter, quoi. On pourrait dire que la Chine est en marche, que la plaisance chinoise est en marche, et rien qui ne peut l'arrêter, et que ça va se développer, Il y a un potentiel extraordinaire. Ça va continuer à progresser, bien sûr, très rapidement, et d'ici 5 ans, il y aura beaucoup de marinas partout, et de plus en plus de bateaux, bien sûr. De plus en plus de bateaux pour un marché chinois qui pourrait bien devenir le prochain Eldorado de la plaisance.